Reminisha. Tubaramutse, twongere tubahe ikaze mu kiganiro Inkuru y'Imvaho, ikiganiro mutegurwa na Radio Bonesha FM. Mu kiganiro cacu cuno munsi tuganira ku bijanye n'ingene ibijanye no kwihanganirana hagati y'abadasangiye ivyiyumviro vya politike vyifashe muri kino gihe himirije amatora. Intumbero y'ikiganiro cacu kukaba hari uguterera kugira ngo amatora yimirije azobe amatora meza kandi atekanye, ni ukuvuga amatora atunganijwe mu bwigenge, mu muco kandi atawe akumiriye. Kahise k'u Burundi kerekana ko uko umunsi w'amatora wegereje ariko imitwe ishuha, cane cane mu banyapolitike badasangiye ivyiyumviro, ugasanga hari abarabana y'ingwe, abandi bagashamirana, amabendera y'imigambwe akibwa, ingoro z'imigambwe zigasamburwa, hakoreshwa imvugo zibiba urwanko n'ibindi nk'ivyo. Ingendo nk'iyo akaba ari ingendo idahumuriza muri kino gihe, arico gituma ari ingendo y'ukwiyamiriza no kurwanya. Icuka ca politike cifashe gute muri kino gihe ku rubuga rwa politike? Ibijanye no kwihanganirana bimeze gute? Abanyapolitike barashika ku rubuga nk'uko bikwiye? Hokorwa iki kugira ngo amatora yimirije azobe amatora atekanye? Nivyo tuganira ko mu kiganiro cacu cuno munsi, Inkuru y'Imvaho. Tukaba turi kumwe n'abatumire. Ndabona Celestin Nsabimana, ni umunyamabanga ntayegayezwa mw'ihuriro ry'imigambwe yemewe n'amategeko FDP. Tubaramutse, twongere tubahe ikaze mu kiganiro. Mwaramutse, mwaramutse cane. Tubashimire kuba mwemeye kwitaba ubutumire bwacu. Murakoze. Turi kumwe kandi na Kefa Nibizi, havugira urunani rw'imigambwe Burundi bwa bose. Namwe tubaramutse, twongere tubahe ikaze mu kiganiro. Murakoze kuba mwadutumiye. Fashe kano kanya ngo ndamutse abo tuza gusangira kino kiganiro n'abaza kutumviriza bose. Yego, namwe tubashimire kuba mwemeye kwitaba ubutumire bwacu. Turi kumwe kandi na Jean de Dieu Mutabazi, harongoye umugambwe Hadebu. Namwe tubaramutse, twongere tubahe ikaze mu kiganiro. Nyakubahwa mumenyeshamakuru, ndabakengurukiye ko mwashoboye kuntumira. Ndabaramukije, baramutsa n'abo tugira dusangire iki kiganiro, harimo umunyamabanga mukuru akaba n'umuvugizi wa Burundi bwa bose, hamwe n'uwurongoye umugambwe CDP, nibagiye n'uwaserukiye ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati. Nkaba ndamukije n'abanywanyi banje b'intadebuke bariko batwumviriza, eka n'abandi Barundi bose buca batora inzego nshasha zo mu nama nshingamateka, nkenguzamateka na mpanuzwajambo za komine. Zo kumenya neza inkuru y'imvaho. Mwamaze kuvyumva ko twamaze kwinjira mu mwanya wagenewe ikiganiro Inkuru y'Imvaho. Nkuko naremeje kubivuga, mu kiganiro cacu cuno munsi tuganira ku bijanye n'ingene icuka ca politike cifashe muri kino gihe, cane cane ku bijanye no kwihanganirana hagati y'abadasangiye ivyumviro vya politike byifashe muri kino gihe himirije amatora. Ikibazo ca mbere ndagitumbereza kwa Celestin Nsabimana. Nkuko nabivuze, ni umunyamabanga ntayegayezwa mw'ihuriro ry'imigambwe yemewe n'amategeko FDP. Celestin Nsabimana, mubona icuka ca politike cifashe gute muri kino gihe mu Burundi? Murakoze kutwiyumvira ko mukaduhera ko mu kutubaza ico kibazo. Musanzwe akurikirana ibikorwa by'imigambwe, akabikurikiranira mu ihuriro ry'imigambwe yemewe n'amategeko mu gihugu c'u Burundi, ku kibazo c'ingene icuka ca politike cifashe aho ku rubuga, icuka cifashe neza, kuko mu kugira ngo kibe cifashe neza nuko aba bajejwe imigambwe ku rwego rw'igihugu bashoboye kuja hamwe ibihe vyinshi baganira kucokorwa kugira ngo amatora turiko turajamwo azaba amatora meza cane, amatora azira akanenge kandi bose biyumvamwo, kandi bakumva yuko bayateguranye urugendo bakarugirana bose, imigambi atawukumira uwundi. Ni naco gituma bashizeho n'urupapuro ngo nyene bakumvikana ati vyogenda gute. Nico gituma kugeza kuri no munota nizera ntakekeranya ko, kiretse ko ahari abantu hamwe uruntu runtu. Nta nzu mu Burundi iriko irasha mu bijanye n'amatora. Abarundi baratuje, baratekanye, n'abanyapolitike baratekanye. Bitagenda neza navyo nutu nyene mwumva bashikiriza bati vyoba vyiza n'utu natwo tuvuye mu nzira, n'utu natwo tuvuye mu nzira. Ariko muri rusangi urugendo rwa politike turiko turajamwo muri aya matora turimwo rumeze neza cane. Ego, iyo himirije amatora harakunze kuvugwa ibijanye no kutihanganirana mu banyapolitike, cane cane aba badahuje ivyiyumviro. Bimeze guto? Ivyo biri muri vyinshi twakoze tuganira n'abanyapolitike, twigishanya ingene umunyapolitike cankwe abanywanyi b'imigambwe boshikiriza imvugo, bogira imvugo idahungabanya uburenganzira bw'uwundi, ni ukuvuga imvugo ihumuriza, itarimwo ibitutsi, itarimwo gutyozanya, itarimwo vya bindi vyo gusuzugurana. Ivyo abanyapolitike bonyene ubwabo barigiriye imigabo yuko bose mu vyo bazokoresha nk'ivyivugo ata vyivugo bityoza, bicafuza, bizura kaboze bizogaruka. Kandi rero kubera tutarashika mu gihe c'imyiyamamazo, ntitwovuga ngo ntibizoba, mugabo turacarindiriye. Mugabo mu vyo twumvikanye mu manama yose twakoranye, baremeye neza ko bose abanywanyi babo bazoja ku rutonde rwo gukoresha imvugo ihumuriza, imvugo inywanisha, atari imvugo igumura canke imvugo itukana. Ico gituma twizera neza ko ivyo bigiriye imigabo bakavyemera atagahato bazobigendera. Ego me, Kefa Nibizi havugira urunani rw'imigambwe Burundi bwa bose, icuka ca politike cifashe gute muri kino gihe? Kimeze neza muri kino gihe turiko dutera twegereza amatora, kuko haribonekeza ibikorwa vyo kutihanganiranira haba hagati y'imigambwe, canke ugasanga bamwe mu barongoye intwaro barabuza ibikorwa vy'iyindi migambwe. Aha umuntu yotanga uburorero bufatika nuko mu ntango za kuno kwezi, imbere yaho gato, intonde zimaze kumenyekana z'abazokwitoza mu ntara ya Karusi, hariho abari bitoje ku rutonde rwo muri Burundi bwa bose, bari barigeze kuba kera abanywanyi umugambwe uri ku butegetsi, baburabujwe, harakoreshwa inama ku mitumba bavako, bavuye ko abantu badakeneye gusubira kubabona kuri iyo mitumba, kubera yuko bavuye mu mugambi uri ku butegetsi bakaza kwitoza mu runani Burundi bwa bose. Abo rero baratabaje, biradufata umwanya kugira ngo abo bantu bikunde ko basubira kwidegemvya ku mitumba yabo, ariko izo nama zari zabaye. Inyuma yaho gato, hari mu ntango za kuno kwezi kwa gatatu, niho uwutwara urunani Burundi bwa bose mu ntara ya Butanyerera yabona ariko asangira agacupa n'abandi, abona haje imodoka irimwo imisore y'umugambi ku butegetsi, baramufata bamwinjizamwo nk'amunyuruje, bamujana ahantu hatazwi, bamusambisha, bamubwira ngo bari bahejeje kubona inyandiko, izo no kwita mu gifaransa les dépliants, z'urunani ziriko zirasohorwa muri secrétariat public. Barabaza nyene secrétariat, ababwira ati ibi nabihawe n'urongo urunani Burundi bwa bose. Baca rero baza kumubwira bati izo nyandiko uriko urazana zigisha ibindi bintu, zivuga yuko mugira muhindura ibintu mu gihugu, ibiciro bizogabanuka, ivyo bintu mutware mutabera, ntibizane ngaha. Mbere batanga kumwagiriza yuko iyo bakorana ngo n'abasi b'igihugu, bafatiye kuri bivugwa mw'ino minsi vy'injyane hagati y'u Burundi n'igihugu kimwe mu bihugu bibanyi. Ivyo rero vyatwaye umwanya kugira ngo dushobore kumukura aho hantu. Muri uwo mwanya nyene mu ntara ya Karusi hariho uwundi aduserukira none Burundi bwa bose yari yafashwe n'umuntu yiyitirira ko yabakorera igendereza, ariko twasanze atari vyo, ari uvyiyitirira gusa. Arafata uwo muntu bari kumwe n'abandi, bamujana ahantu hatazwi, baraziwe n'amatelefone. Hamwe tubaje mu ntwaro bagatelefona umuntu yamufashe, bagasanga telefone zirazimije. Twari twagize ubwoba ko duhava dusanga yamaze kugira ikibazo. Naho nyine twaragerageje, abantu bashobora kurekurwa. Mugabo icatubabaje nuko abantu bakoze ibikorwa nk'ivyo bitajanye n'amategeko. Batafashwe ngo bahanwe kuko bakoze ibintu bitari vyo. Mwarabishikirije. Twe twabishikirije haraciye indwi 2. Twe twateguye inama mu ntara ya Karusi, turabimenyesha neza ababijejwe, ariko iyo nama igiye kuba, buramatari w'intara ya Karusi wenyene n'abakorana araza, arabuza ko inama iba, kugeza naho atubwiye ko itazwi. Mugabo umunyamabanga we aramubwira ati: "Yamara nyakubahwa buramatari, ikete rivuga iyi nama ryari rimaze indwi, twararyakiriye, twaribahaye." We akaca avuga yuko atarose umwanya wo guca mu biro ngo arirabe. Twebwe urumva ntitwari kubimenya ikete ryashitse ku buramatari n'abijejwe bemeye ko ryashitse, nta mpamvu tutari gushobora gukora iyo nama. Abantu rero barirukanywe mbere, araherekeza bari baje bavuye i Gitega, arababuza yuko bogira n'ahantu bicara ngo basangire n'agacupa mu ntara yiwe ya Karusi. Nuvuga yuko mwagirijwe ko mwagira mukore inama mutabimenyesheje. Ariko urumva ikete ryashitse muri secrétariat kwa buramatari, n'umunyabanga akavyemera ati nararibonye, wumva twari kuvyagirizwa gute? Aho rero mu nyuma yaho uduserukira i Karusi yarahamagawe na buramatari n'amabara ya Karusi, amuhamagara ari kumwe n'umutwara umugambwe CNDD-FDD, batakumubwira bati: "Va muri ivyo bintu winjire mu mugambwe ku butegetsi." Nawe arababwira ko ivyo bintu bidakunda. Mu nyuma babwira bati: "Basi n'ibintu niyo mwakora ntimuzosubire gushinga amadarapo menshi," ati ko amadarapo menshi muyashinze ngaha aca atera uruhagarara mu banyagihugu, bakabona umenga sinzi ibintu vyabaye. Ati mbere mu misi iza tuzobuza ntihagire umuntu n'umwe afise salle de réception ashobora kwakira umugambwe uje kugirisha amanama ngaha. Rero ubwo ivyo ni uburorero. Hariho n'indi nama twagize muri komine ya Makamba yagutse, abitavye inama batubwira bati: "Burya twapfuye kuza, hariho urwaruka rwadutera ubwoba, rutubwira bati muri ino myaka tugezemwo ugiye kwita ibintu vyo mu migambwe itavuga muri ku butegetsi, tugufata nk'abasi kushigikiye abasi b'igihugu," bafatiye kuri ivyo nariko ndavuga bimaze iminsi bivugwa. Bati rero ivyo bintu ntimwitabe ivyo bintu. Abantu mugabo bagapfa kwitaba. Iruhande y'ivyo rero, y'ubwo burero nari ntanze, hariho ico nokwita nk'ubwoba canke gukanya mu banyagihugu. Hariho imvugo zama zivugwa bati amatora arahinyanyurwa, harimwo n'abaza kwiyamamaza bati twarahejeje. Iyo abantu bavuze ko bahejeje rero, kumurega bavuze ko bamaze kwigisha, bahejeje kwigisha bose, mugabo abandi bakibaza ati ngiye baza barahejeje gutegura ibiharuro bazosoma. Ivyo rero bikinjira abanyagihugu, ugasanga bavuga bati amatora tuja gutora, tutaja gutora, ivyo bazosoma bifise mu mashine. Niyo mvuga bakunda gukoresha. Abandi bakavuga bati twebwe turatega ubwoba, ntituza kwiyerekana, tuvuye ngaha tugasubira muhira dusiga turahohoterwa canke hakabaho uburenganzira bumwe tutaronka. Hari ikintu gikomeye tugezemwo aho usanga mw'ino minsi bamwe mu bajejwe intwaro nabo arabitoza, ugasanga nimba ari musitanteri canke buramatari, nawe nyene aho guhagararira bose ahabwo ariko arahiganwa, ikibanza ciwe akeneye kuronka ntikizombwire muzoza gukora amatora ageze campagne. Ivyo navyo urumva ni ari ibintu bitajanye n'amategeko. Ni ukuvuga yuko rero muri rusangi hariho agahaze ku vyerekeye icuka ciza icuka rwa politike muri kino gihe c'imbere y'amatora. Ngabo reka tubaze mu mugambwe Hadibu naho batubwire ingene babibona. Jean de Dieu Mutabazi, bimeze gute? Twebwe sinjya kugaruka ku byo mugenzi wanje wa Burundi bwa bose amaze kuvuga. Ibyo birashika, mugabo uko twebwe tura tubigenza tuca Mwebwe biramaze kubashikira? Biramaze mu gushika. Biramaze gushika. Nk'akarorero. Hamwe akarorero, biramaze gushika hamwe no mu Tegama umuntu yagiye gutanga, twari tukigira ntuze ibintu vy'amaliste canke mu Cure canke mu Rumonge, bakavuga ati: "None wewe aba bantu uru rutonde warukuye hehe? Warukuye hehe? Kuwe murambona uri umwigisha, kuwe murambona uri umuhagarikizi uraba ivy'isuku kw'isoko, warukuye none urashobora kuza kuburana ngo aba banywanyi bakuye ngo ntushobora gukwiza abantu ngo 50 baraba uri kwisonga?" N'akarorero, bavuga ati aba none aba bantu bashobora kuboneka gutya kuri uru rutonde gute? Mwabakuye hehe? Hama rero umuntu agaca ahamagara buramatari canke ntuzi ati none ivyo bintu je numva bariko barashaka kwagiritsa umuntu, bamubaza ati nibiki, ati bakaca baza ati ninde ariko arabikora, bakaca bamutegezaho. Urumva Mwebwe iyo mwituye ababijejwe barabatunganiriza? Baradutunganiriza. N'ejo bundi hari umuntu we ntushobora kuba umaze nk'iminsi warambaye nk'umwambaro w'umugambwe uri ku butegetsi, warambaye umwambaro haheze nk'imyaka nk'itatu canke 4, warageze ngo uje wumva umuntu aguhamagaye ngo wewe wagiye udasezeye, ngo none wa mwambaro ngo wigeze kwambara haraheze iyi myaka wawushizeye. Hari uwambwira ati je hari naka ariko arambwira ngo ntiyumva ngo ingene ngo basi ngo ari gufuma ngo ugende uzane urya mwambaro, umwambaro hareze imyaka 8 cyangwa warawambaye, wowe ukurahe, wowe ukurahe? Naciye mpamagara, ndatelefona ni mureke uwo muntu, ntirega aba ariko arasa n'udakorera neza umugambwe arimo, umugambwe uri ku butegetsi. Arico gituma bene ivyo iyo bishitse jewe ndavyita deka, ce sont des cas. No kuvuga niki kintu umuntu atoca abishira muri rusange ngo niko biriko biragenda, hama umuntu agaheza akabitorera umuti bigaherera hiyo, kubera je ndamaze kubona yuko iyo umuntu aciye aba ashaka kubigarukiriza kure, kubitwara ku maradiyo, kubitwara mu butungane, kubishyira mu ntuze, uca usanga bica bigora kugira ngo uwo muntu uri wawe ukeneye gutabara umutabare, ahubwo ubigumiriza ubisabira hajya hasi ukaraba n'ababijejwe. Hariho nabo tuca turaba abantu aba barongoye bo ngaha i Bujumbura bari hejuru, ati hariho umuntu wanyu atariko arakora neza, kandi bakamubwira ati we ivyo bintu uriko urakora hari ibyo we twagutumye. Kefa Nibizi we yavuze yuko abo bitura usanga kenshi ataco babafasha, mbere ngo no kubaronka ntibabaronka. None Kefa Nibizi si Mutabazi Jean Didier? Kefa Nibizi ni Burundi bwa bose, kandi ubu ari muri Burundi bwa bose. Jewe ndi muri radio, mfise ingene jewe ibintu mbona ingene umuntu yobitunganya bitarinze kugira nk'ubu hariho nk'abantu twe usanga utabigize birebire, ubwo bati mutoza amande basi, tukaca akavuga ati sawa tanga aya, bigaherera aho nyene, bidaheze ntunavuge n'izina n'uwabikoze n'uwagize, ntubigire birebire, bigaherera hari. Ugasanga ibintu kujya usanzwe ubizi, ibintu urashobora guhitamwo hakubidadika, ugasanga urabyoroheje, kandi iyo ubyoroheje ari naho usanga bifashe intumbero. Hama rero muri rusange uko tumaze kubibona, uko abantu bakura, ni ukuvuga abantu urabona nk'umugambi uri ku butegetsi kenshi n'abantu bo ku nama shingiro, natwe turafise tubita ama cellules, tufise amazina benshi, nibo usanga bafise ako kantu ka intolérance, batihanganiranira. Muga uko ukura mu nzego zirongoye imigambi kandi zohiganwa, niko usanga abantu bubahana nawe utabasanga ivyumviro, kandi umwe wese akavuga ati reka ndabe ingene jewe nzokora, canke ndabe ingene no mutwara ajya amajwi, ugasanga aciye mu zindi nzira kugira ngo arondere ingene atsinda umugenzi wiwe, mugabo ata kintu co guhohotera kirimo. Ni ukuvuga rero tuze ikintu nari nkeneye kuvuga, tuze turatandukanya inzego. Ku nzego zo hasi niho usanga bajyana ibinuma, rimwe rimwe hari igihe n'abantu b'ubutungane baca baza, muga ku nzego uko umuntu agenda araduga hejuru niho usanga bumva ibintu, kubera banaba baba bugurutse, cyangwa ugasanga arazi kwigenza n'ahataba nabona ko nk'umuntu kanaka ashobora kumubangamira akamutwara amajwi, cyangwa kuba ari ku ntonde, ugasanga arafite ingene avyifatamo. Hama rero ikindi naco nari nakivuze mu rurimi rw'ikinufunufu, hariho nk'abantu usanga badahanitse ku bari muri administration, bari mu ntwara, badahanitse cyane, usanga avuga ati ah, akirabira hirya akavuga ati ah, jewe aba bantu nibareke na kare ndi kure cyane. N'uwundi usanga ari hafi cyane agaca abona ko umuntu yabaye umukeba aje kumutwara amajwi, kandi amajwi aba ari ngaho. Twaramaze kwinjira muri demokarasi, ayo majwi twese turarikuriwe. Kuyarondera. Ego, reka tubaze mu mugambwe CDP naho. Anise niyo nkuru, ubona gute icuka ca politike muri kino gihe? Murakoze cyane kumbaza. Ngaruka gataro ko Mutabazi. Ntimuze muratanga ibiturire. Yavuga ngo mutoza amande basi hari igitazi batanga. Ni bya bindi bavuga ngo gutanga ifanta, hanyuma je barigeze kubimbwira umunsi umwe, gutanga ifanta ry'300,000 bamurekure. Uyu Ndavuga, twe baragitanze. Oya, n'ukuri. Je naranse. Baratanze igitasi. Naranse. Yego. Jewe mbanza guheza ama procédures yose ajanye n'amategeko, niko nkora. Nta biturire, ntavyo nemera. Hanyuma ikindi naco ni Kumbura Mutabazi yarose igitasi kuko Oya, yari yafashwe oya, n'abakozi. Yarakironse, baramwandikiye kandi wewe yagiye gutanga kuri banki, kuri BGF. Yagiye kuyatanga kuri banki. Kugira atange ayo mande, bisigura yuko yari Atanga ayo yafatiwe mu mande. caha. Yafatiwe mu caha. Urumva yagiye kuyatanga kuri Abo banki. bafatiwe mu N'akarorero caha. ndaguhaye. Yego. Mugabo we yafatiwe mu caha, mugabo je bazize ubusa. Nico gituma atayo ntanga, nico gituma babahohotera ku busa. Je nagomba kubabwira yuko uyu mwaka, kuva mu kwa kane k'umwaka uheze gushika mu kwa kabiri k'uyu mwaka, hafunzwe abantu bafungiwe bagafungurwa 14. Muri abo, babiri bamaze amezi 4 mu gasho i Makamba. Biraja muri sentare. Ndagenda ndavuga muri perezida wa CENI na minisitiri wa intérieur, donc ujejwe intwaro yo hagati mu bushikiranganji, nabo nyine bahava barabijamwo. Mu nyuma barafunguruwe, mugabo bafungurwa urazi. Ariko yavuze umunyamabanga ntegarizwa ati n'utuntu duto duto tugomba akantu gashobora kuba gatoya mu gihe umukuru w'umuryango, serugo, amaze amezi 3 afunzwe, ariwe yatunze umuryango, canke 4 n'amezi 4 afunzwe, ariwe yatunze umuryango kandi afungiwe ubusa, ariwe yatunze umuryango akamara amezi 4 mu buroko. Ivyo si ubwo si ubuntu buto buto? Oya, ubwo si ubuntu buto buto. Canke abandi ubundi nkundi nko mu Cibitoke amaze indwi 3 afungiwe hajya muri komisariya mu Cibitoke, akoze akantu gatoya, ari serugo kandi afungiwe ubusa. Umuntu wese bafata bakamufungira ubusa ngo yavuze umugambwe, ngo yafise, ngo twamubonye ngo afise karangamuntu, ngo agomba kubuza abantu gutora, yisiguye neza ko agiye kuzigira photocopie, mugabo bakamukubita mu gasho kubera urumva ngaho haba harimwo abakomisere, barimwo abajejwe amasentare, barimwo abajejwe umugambwe, barimwo abagiyemo ndabazi, ugasanga bose bakoraniye kugira ngo abanywanyi nabo bagire ubwoba bwo kubandanya bakora ibikorwa by'umugambwe muri iyo ntara canke aho hantu. Ni nko muri komine aho batubujije kugira inama mbere, komine Kibago muri Makamba, baratubujije kugira inama. Je niho narindi twarishe aho dukorera inama, turariha na bijya biduza amajwi, turabiriha byose. Ariko musitanteri ariwe yavuze ati nimuriye nta ngorane. Uwo nyine acaragaruka ati ntibakandagireyo abo bantu, ntibakandagire muri rya erega ni ya komine si y'umuntu. Musitanteri azohava, hanyuma haze n'uwundi aja kuza aja nuko badukuyemo muri Ntimwaronse isiguro zivuga igituma muriko murabuza Nta gukora inama? siguro n'imwe yatanzwe, na telefone yaciye ayizimye. Nta siguro yatanzwe, n'amafaranga yacu twatanze ntarayadusubiza n'ubu, twarayasabye ntaradusubiza. Rero nk'akosa akantu gatoya, kubona abantu bajeje umugambwe bagenda bakaca bugarana, bakaca bagira inama, sinzi ingene twaroze ingene twinjira, umuzamu atwugururiye, tugira inama duhagaze kuko intebe yazuganiye ahandi, niwo kwinjira ntaronka wicara. Niho twatangura gukora ivyo twagomba kwigisha abo twari twatumiye. Dutanguye, aca atuka umuzamu ngo nadutera amabuye. Umuzamu azavuga ati kugira basohoke ngenda batera amabuye. Imbere yuko atera amabuye, twari dufise natwe abanywanyi b'iwacu, baca baramubuza kudutera amabuye. Yagiye atera amabuye ku mabati ngo dusohoke. Urumva ivyo bintu biba ngaho, umuntu ariko ku rubuga rwa politike ntiyabibona. Ntimwahejeje ngo mwiture abari hejuru ya musitanteri, nimba musitanteri mutari mwamuronka? Yewe, twaratelefonye buramatari, ico gihe ntiyashoboye kuboneka, ariko. Inama twarayikoze duhagaze, hanyuma turagenda no kwibarabara, turahagarara, turavugana nabo n'abari baje. Ntitwagenda tubabwiye icatuzanye, hanyuma turataha. Mugabo urumva ko ari ibintu biteye isoni, abantu bajeje umugambwe, harimo abantu bo mu nzego nkuru z'umugambwe, bagenda bakabuza kwicara ahantu bararishe, bakababuza bakagira inama mw'ibarabara. Baramufata, bakabuza rwagwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi, ngo baramufata bakamwicarika, ngo we ngo wagiye mu biki, wagiye mu biki? Ubu duserukira ku musozi, ku mutumba witwa Kagoti, mu ndwi iheze baramwicaritse ngo nuko kwitwara ngo arahohoterwa. Numva avuga ngo ni muntabare, ngo ni muntabarize, ngo twebwe turamerewe nabi ngaha muri komine Marangara. Muri sante twagize kuvugana, turavuga abo bantu. Reka nje nibuka ico Mutabazi yavuze mu kanya, bimwe bijanye n'umwambaro. Hariho uri igihe intonde zisohotse ku ntore z'abashinga amateka, umudame umwe wo muri komine Marangara baza kumugarira akabare, baza kumugarira iswa yahora adeberereza, barafunga. Mwana ndabaza misale: "None mwamufungiye iki? Mwafungiye iki?" Ngo ya ngo yugaye akabare, ngo haje abashitsi. None haje abashitsi akagwara, akagira ati: "Reka nsimbiri muhira," muca mugenda ku kabari ke, mugaca mushaka kuyindi gufuri, mugafunga. Hanyuma niho ayivuga mu nyuma, sinzi ingene yambwiye ngo erega ngo yavuye muri CNDD-FDD, ngo atwaye n'umwambaro wawo, ngo yagiye umwambaro yagiye awutwaye, ngo kandi ngo ari mu bizigigwa bo mu ikomine. None ko ari mu bizigigwa, mwaramushize ku rutonde rw'abitoza muri iyo komine kugira ntiyitoze habiri? Ngo ya, ngo mugabo ari mu bizigigwa, niyo abana batakibizigiye ni umureka aje yashaka. Ye mwaramwizigiye, nawe nabizigiye, mureke. Urumva ingwano turimo ni nyinshi. Rero ku rubuga rwa politike, ku rubuga turimwo rw'abanyamigambo bariko baragerageza kwigisha, hariho abatware cane cane bo hasi baraziritse, barazirika. Kandi raba nk'ubu muri sitanteri w'Ikibabo yatuje kugira inama bwa kane. Kane ni kenshi, kane ni kenshi. Aha muri nabwiye ko muri Ngozi twama tuvugana. Aha mu Cibitoke ubu vyaturuye gatoya, inama yiheruka ntawatukoroze, mugabo imbere yaho n'ingorane. Bubanza naho nyene baradufungiye abantu, baja kubafunga muri documentation, barakubita mu birenge insinga, mu nyuma barabarikura. Mugabo ni vyiza ko n'uwo yabakubise insinga nawe nyene mu nyuma baramukuye mu kazi. Nabo bagirizwe iki? Bafashwe nande? Bakubiswe nande? Batwawe n'uwujejwe iperereza muri Cibitoke ico gihe, muri Bubanza ico gihe, ngo bariko baravuga umugambwe ngo mu kabari, aca arabayora, aratwara, abazunguruza kugeza aho batamenya niyo barazunguruka. Maze nk'isaha azunguruka, abinjiza ahantu, aca atangura kubakubita insinga. Mu nyuma turavugana na Buramatari nawe ubwa mbere ntiyavyumva, ariko yagomba kumushigikira, ariko mu nyuma bararikugwa. Mugabo arikugwe bariko bamerewe nabi. Rero ivyo bavuga kutumva ingene twokorana n'abajejwe intwaro yo hasi ni ngorane. Abanyamigambwe nk'uko yabivuze uyu munyamabanga ntayigayezwa muri FDP. Muri FDP yabivuze ati abajejwe imigambwe twaragiye hamwe, turumvikana ingene tuzogira amatora meza. Mugabo najejwe imigambwe si abajejwe intwaro, n'abajejwe imigambwe. Mugabo ikintangaza ni uko nabo mu bushikiranganji baba barimwo, sinzi rero ivyo tuvugana ko baheza bakabirungika hariya hasi kugira ngo abatware bo hasi bavyumve, kuko twibaza ko batavyumva, ntibabigisha ngo bavyumve. Kuko ivyo ntiboza barasubiramo baduhohotera abanywanyi igihe cose. Reka tugaruke kuri Celestin Nsabimana ari muri FDP. Mwumvise Kefa Nibizi, Anise niyo nkuru, baravuga yuko abajejwe intwaro baburabuza ibikorwa vy'imigambwe. Mwebwe mwavuze yuko muri kino gihe icuka ca politike muvuga yuko muri rusangi cifashe neza. Mwebwe ivyo murabimenya vyagirizwa abajejwe intwaro? Ikibazo c'abajejwe intwaro bivugwa ko barabuza abanyapolitike mu gukora amanama yo ku nzego zo hasi kiri muri bimwe twagiye turahuza kw'ivyumviro mu manama twagize, ko twasanze ko ku nzego zo hejuru, kuva ku rwego rw'igihugu, ku ntara, bimeze neza, mugabo guhera ku makomine kuja ku mazone, ku mitumba, tukabona ko hariho utuntu two rero mu vyo twagenda tuvugana mbere, ngira ngo n'ababuramatari bajejwe izo ntara barimwo, twaravugana yuko botanga inyigisho, cane cane ba musitanteri bagashikira abo hasi ariya ku mitumba, kugira ngo ikibano kibe ciza, na cane cane mu kiringo tugira tuje mu matora. Rero kumva yuko hari mwene utwo tuntu biratahuritse, na cane cane yuko amajwi ari hariya nyene. Yavuze yuko atari ukufata yuko ari utuntu, kuko haba hariho abafunzwe batunze n'imiryango. Arantunga kubyita ngo ni utuntu. Jewe mfata yuko ingorane nyamukuru hari ingorane ziba zugariye kuri politike, ari ibintu byo kuba bagufunze uri umuvyeyi w'umuryango, n'ivyo birababaje kuko mu muryango haba hari ikibazo. Mugabo iyo hari imvo za politike zituma bagufunga, ivyo biba vyumvikana. Zitariho naho nyene uca wumva yuko ari ikindi kibazo. Ni ukuvuga rero no kuraba ibituma abantu baba hasi hariya batumvikana. Mutabazi yigeze kubivuga, burya niho hari amajwi, ni hari n'abahiganwa benshi bava hariya nyene. Rero iyo umwe agomba avuga ati: "Jewe aha ngomba gushika ahuri," undi nawe ati: "Nanje ngomba kuguma ngaha," ni vya bindi vy'urukino baterana imyereka, ugasanga umuntu araguye kugira ntakore ku mupira. Mugabo amategeko aba ariho, hariho amakosa usanga badaca batanga penalty mu bakinye umupira. No muri politike ni nk'uko, hariho amakosa abera hariya hasi, wayaraba ugasanga ni amakosa mushobora guhereza hariya abajejwe intwaro bo ku rwego rwo hasi, mukayahereza hariya bitarinze kuduga ku maradiyo, bitarinze gufata intumbero y'igihugu cose. Rero twe twibaza yuko kugeza ubu, na cane cane ko urugendo rwa politike turimwo, bigaragara ko abanyamigambwe, abatwara imigambwe, bo nyene barazi neza, barumva, bariyemeje ko amatora tuzo kuyagira meza, amatora y'akarorero. Biboneka rero yuko utwo ivyo bibazo, izo ntambamizi ukunda kwibonekeza cane cane hariya hasi, umuti ari uko abanyapolitike tuganira n'abajejwe intwaro kugira ngo intumbero ibimwe, tugira ihiganwa rizira utwo tuntu two gutegana imitego canke two kugomba kubuzanya ubwisanzure muri izi ndinganizo z'amatora ko turajamwo. Hasigaye igihe gito ngo amatora agere, mukaba mwumva yuko ku rubuga bikiri uko, abo bajejwe intwaro bacagirizwa ivyo bagirizwa kandi bishobora guhungabanya amatora. Mukavuga muti umuti ni uko abajejwe intwaro n'abanyapolitike boja hamwe bakaganira. Habuze iki kugira ngo baganire? Kuko urumva uko biri kose biriko biratuma amatora ashobora kononekara. Nta kibuze, nta kibuze, gusa ibintu byose bigira integuro. Nk'ubu twebwe mu rwego ruduhuza, Forum des partis politiques, turafise ibikorwa, amanama dusigaje gutegura ngira ashika nk'abiri imbere ko tuja mu matora. Rero ivyo byose duca tubivugana, hanyuma dusanze ari kuko ndibuka ko mu matora aheruka y'2020, umushikiranganji w'intwaro hagati mu gihugu yari yavuze ati ahantu hoba ikibazo, aho cabereye, abajejwe intwaro baho hantu n'abujejwe umugambwe w'aho hantu n'ujejwe umugambwe w'igihugu baduhitane, tugende tuhashike, turabe ivyo bibazo. N'ubu nibaza ko ivyo vyofasha kugira ngo amatora agende neza, nk'uko muri 2020 ata ngorane twabonye, abantu baragiye mu matora bameze neza. N'ubu tuzogenda tumeze neza. Kimwe gusa ni uko uwo bafise ikibazo nk'umunyamugambwe akavuga ati: "Abanywanyi banje aha n'aha n'aha barafise ikibazo," yo kwihutira kurondera abajejwe intwaro ku rwego rw'igihugu, minisitiri niho abari, buri amatare niho abari, kandi ivyo baranabivuganye, baravuga ati ababura amatare vy'ukuri batwishura n'ingoga neza kandi baradufasha. Nangaha murumva ko barabivuga, aho bigoranira ni hariya hasi cane mu mitumba. Aho rero naho birasaba yuko abenegihugu bigishwa. Ivyo bica bisaba ko hazoba uburyo bwo kubigisha kugira bamenye yuko muri demokrasi ari ukumviriza ivyumviro vy'abo mudasangiye ivyumviro, mukamenya ko nabo bafise ijambo, hama mugahiganwa mudaheza nabi. Rero Kefa Nibizi, Jean de Dieu Mutabazi, mwumvise n'uyu yaserukiye FDP, bati hariho ibibazo bishobora kubera hariya hasi mushobora guheza hagati yanyu mutarinze kubishira hejuru, birashoboka? Bo, hariho ubundi buhinga jewe nita mayeri abajeje intwaro batoye. Uragenda ugasaba inama muri komine bakayemera, hanyuma hajya inama itanguye kuba hakaza abantu, urwaruka, abantu utazi, bakayibuza. Bariko barayibuza, warondera musitanteri ukamubura. Ariko Jean de Dieu yavuze yuko Ndacakubwiye. Yacabwiye ati jewe ndi muri radiyo nitwa Mutabazi, tugenda bani Kefa mu bundi bwabo hose. Urumva harya irya n'ijambo yavuze. Bisigura iki kumva yuko hari abavuga yuko urumva- batamuronka, abandi bo bakavuga ati Umva twe we ko tubaronka? Baronka, Imana ishimwe, twe tubabura. Reka tuvuge ko abivuga nyene baronka, twe turaba tuvuge ko tubabura, hanyuma bariko baratwumviriza baza kumva ivyo ari vyo. Hanyuma rero musitanteri ukaca witura buramatari akakwakira neza, akavuga ati: "Yamara na jewe ndabuze buramatari, naje ndabuze musitanteri." Ibintu bikabizuguruzuguru bikamara amasaha 2, bakaza kubabwira bati: "Rero ubu turabihejeje vya bintu, gende mugire inama." Abanywanyi baza babonye yuko batewe ubwoba, abanywanyi bamaze kubona ko inama itaba, baza bagiye bababwira kuza kugira inama, ibintu biza vyononekaye. Jewe rimwe na rimwe hari igihe nibaza nti: koko izo ndongozi mu ntwaro no mu vy'imigambwe zo hejuru, ubwo ivyo batubwira ko ariko barakora nivyo baba babwiye abo munsi, canke babwira bati: "Mwe bo hasi, raba ingene mubigenza, tuza gusuka mu mabisi"? Kuko uravye ingene bakubwira ngo na telefone musanteri namubuze, bakahengera canke amasaha 2, bati: "Reka basi turike kujeje igipolisi aze kuraba ivyo ari vyo." Akaza aje kubafasha ati: "Jeje kubahagarikira mugira inama." Inyuma y'amasaha 2 abantu baza bashwiragiye bati ahantu, kuko baba bazi ingene babayeho iyi nama iheze, ingene bumva ivyo bintu bavuze, murabwira ati: "Zana impuzu uhora wambara." Ivyo bintu vyo kubasutamika bakabakwita, wumvise ivyo ni ibintu vyo ku mutumba. Urumva rero nimba buramatari bamurondeye, akamanza akarondera musitanteri akamubura, hama musitanteri ati: "Jewe iyo nama ndayizi." Na twebwe birashika ugasanga hariho ibibazo bimwe bimwe bishobora gushika kuri terrain, ugasanga n'abantu biyadukije. Iyo uhamagaye abarongozi bigatora umuti, birabaho. Ariko hari n'ibindi usanga bija mw'inzingu ndende, ubona ko yumvira nk'ikomine ugenda ugasaba salle ikorera mw'inama. Vyageze kudushikira Inyanza-Lac, bose baratubwira bati: "Twebwe baratubujije ko atawundi mugambwe twakira ugira inama muri salle yacu keretse umugambi uri ku butegetsi." Habamwo umwe avuga ati: "Jewe ndiyemera, ndarinda nzovyemera." Mugabo nawe nyene umupfasoni avuga ati: "Umushinga ntahe, ibi bintu bihagarike." Ico gihe biza kuba ngombwa ko dukorera ahantu kuri terrain. Iyo terrain tugiye kuyikorera ko haca haza abandi bavuga bati: "Iyi terrain ni iyacu, mwe mwahaje gute?" Ibintu bikaba ibintu vyo guteraterana umupira, nkaho wovuga ngo ni ibintu bizaza koroha guhera. Umva rero ni vya bindi, nibaza ko hariho kudatahura cane. Abantu bavuga bati: "Tugomba ko mwino." Hari n'amakomine amwe canke uburere bumwe bumwe baba umuntu ashobora kuvuga ati: "Twe tubazi ko tuhafise ingorane, kugira tuzoshobore kuhasohoka amahoro, reka tuze ko atabona umugambwe n'umwe uhaza." Ariko hageze uwundi ahaza, bica biyangara, kuko burya ingene abantu bavyifashe, amazone canke imitumba, ntibiba bimeze kumwe ingene ivy'imigambwe vyifashe muri rusange. Rero ni ivyo biza vyiyongera ku kuntu usanga urubuga rwa politike rugorana. Mbere yo nashaka bari bagiye kure, baratubwira bati: "Reka tushireho igroupe imwe irimwo abakuru b'imigambwe n'ababuramatari, atagize ikintu kigoranye muce mwandika ubunyene muri groupe, nimba aburamatari atavyuze kuri telefone, abandi babibone bamwibutse." Mugabo wumva umukino uca nuyo aca abwira ko yabuze musitanteri bamutoye nk'ima y'isaha ati: "Naje babuje ntawenzi, reka ntumuza kuraba ivyo ari vyo." Amasaha 2 agahera, abantu ugasanga bagiye. Biha isiguri yahe? Namaze kwikubwira, twe twiyumvira yuko aba ari umukino bakinye. Abo hejuru kugira ngo ntibiyambike iryo bara yuko riko rabuza ko imigambi ikora, bakabwira umunsi ati: "Wewe urashobora kugenda ku mutumba." Umukuru akavuga ati: "Erega naho musa ntiyakwemereye, jewe ntavyo nzi, nta nama ihabera ahantu." Uza gutelefona mu zitani ukaca umubura. Umva ni ibintu zapanzwe. Wewe uramubuze mu zitanteri, uza kumutora utevye, abanywanyi bagiye. Harya ivya politike n'imikino ya politike wakwisha. Jean de Dieu Mutabazi, ivyo bivugwa vy'uko abajejwe intwaro, cane cane abo ku rwego rwo hasi, usanga hari kutumvikana n'abo banyamigambwe baba bariko barakora ibikorwa vyabo vya politike, mwebwe mubiha isiguri yabo? Ntimwibagire yuko turacyakorera mu ntuze mu makomine ya kera, ni ukuvuga ya makomine 118. Muri ayo makomine 118, umuntu aravuga ati: "Ngaha habaye aka, ngaha habaye aka, ngaha habaye aka." Ni nk'uko umuntu yovuga ngo birashika yuko abana bavukana usanga hariho uwakomerekeje uwundi. None abana bavukana b'abahungu baragwana, mbwa ntibakomeretsanye, mbwa hariho hamwe hamwe bakomeretsanye. Niyo ugiye kuraba mu bimenyeshamakuru, hariho n'abavukana bakomeretsanye. None uca uvuga ko mu Burundi abantu bose burya bakomeretsanya bavukana ko ari abicaye ika? Nico gituma nakubwiye ni muri CDP hari ibyabaye. Arakubwira ati hari abantu 14, 14 bafunzwe, mugabo sibo bakiri mu gasho, hari abarekuwe, mugabo hari abamaze amahinga 2, 3. Ni ibintu regrettable, ni ukuvuga Amezi 4. Ni ukuvuga ntawo vyifuza, mugabo ivyo bitera vyonona isura ya demokarasi n'iwacu, ni ukubandanya tuvyiyamiriza. Mugabo nuca uvuga ngo hose niko bimeze. Hika hose siko bimeze. Na numuze n'umunyamabanga mukuru wa ntuze wa Burundi bwa bose aravuga ati: "Aha byarabaye, mugabo si hose." Ni nk'akarorero navuze ku vyerekeye umwambaro, nawe yaca avuga yuko vyashitse. None bishitse umuntu akaza kuvuga ati: "Dusubize umwambaro wacu," ubona yuko haba harimwo akantu ko gufuha. Aba yavuze ati: "None uyu yanjanye ndi hehe? Ni iki cyamutumye ahindura umugambi?" Ni uburenganzira bw'iyo mbwari, naho yishyira ku miko ati: "None niba gufa umusezera," ati: "Basi nsubiza wa mwambaro." Uwo mwambaro nk'umwambaro umuntu yambaye yaheze amezi 8, none wewe woja kuwanga? Mugabo uca wumva yuko ntushobora kuca uvuga ngo ni ngo Burundi ngo niko biriko bigenda. Yego, Ya, ni ukuvuga rero navyo ni hari ibigenda birashaka. Kandi nakubwiye ni muri demokarasi nta byera nka de. Nakubwiye nuko abantu baca bavuga ati watanze akarori. Nakubwiye ni uwutwara igihugu ntuze ca Leta Zunze Ubumwe za Amerika yitwa Trump yagiye kwigisha umugambi wiwe, baramurasa, bamurasha hafi y'umutwe ku gutwi. None nivyo biriko biraba ngaho iwacu ika? Yego, Ika twavuze ni yuko ukuvuga rero ntitugende ngo tuvuge ngo c'est généralisé, ngo niko bimeze. Oya, hari ahantu byagiye biraba. Ni ukugenda umuntu nta vyera nka de, tugende turakosora. Kandi niyo ubwiye abantu ati: "Uyu muntu ariko abakorera nabi," ati: "Nindi yabigeze?" Barababwira ati: "Ivyo bintu sivyo twabatumye." Yego, twavuze yuko intumbero y'ikiganiro ari uko amatora imirije yoba amatora meza, amatora atekanye. Ivyo biriko biravugwa, mubona ataco bishobora guhungabanya ku matora yimirije? Ikintu gusa naho nyene abantu bahatswe kugira ntuze kugira ubwoba cari gushobora kugora ntuze kugora amatora ni iki c'intuze c'ingwano ya Kongo yariko iraba hariya za Bukavu. Warabonye ko hariho n'abantu benshi baciye baza bahunga, n'abapolisi bagahungana impuzu, inkoho, ibiki, ukabona yuko ntuze abantu mu mutima badatekanye. Mugabo ubu no ngaho i Kongo ubu biriko biracureya, nkabona yuko uyu munsi uri kuruka nta kintu gishobora kuza kigora amatora, nta kintu na kimwe gishobora kuza kigora amatora. Mugabo hari ikintu usanga kibabaje. Hariho ubukene, hariho uburyo abantu benshi burya barakeneye intuzeye, barakeneye uburyo kugira ngo intuzeye amahiganwa, kugira ngo amahiganwa aryohe, umuntu abone ku rubuga. Kubera kurya je navuze mu rurimi rw'Igifaransa, burya imigambi irafise akamaro, irafise akamaro kanininya, irafise akamaro kanininya mu guterera ivyiyumviro. Ejo ntuze umugambwe kanaka ni watsinda, uwo uzoba wari wa kabiri cyangwa wa gatatu. Uzoheza uterere ivyiyumviro. Ejo canke hirya y'ejo umugambi uri ku butegetsi niwasubira ugatsinda, nta kibuza yuko no mu vyiyumviro twebwe dusanzwe duterera na bimwe tuzoterera, bakaraba ico babikoza. Mugabo twebwe ubu twaramaze gusezerera ikintu bita umugambi umwe. Hama rero ikindi naco, kugira nakubwiye, amatora burya ntatunganywa n'umugwi CENI gusa hamwe n'amashami y'ama CEPI n'ama CECI, oya. Mu bantu batunganya amatora hariho sentare ijeje kubahiriza ibwirizwa shingiro. Ico naco, nyakubahwa mumenyesha makuru, urakizi. Nk'ejo wundi igihe haba ibintu vy'ama listes, warabonye yuko barenganuye ntuze imigambwe itari mike, barabaha uburyo bwa kabiri bwo gushobora gukosora ibintu bimwe bimwe. N'akarorero. Icya kabiri, ubutungane burya buri mu bantu batunganya amatora. Nk'ubu nuko tutarahashika neza, barashobora kwamira ati iki ntihagire uwonona ngaha, ntihagire uwonona. Ushatse konona bikenewe, barashobora kumufatira ibihano ikibiriraho ashatse konona, kubera nakubwiye yuko tutegeza kugumana hariho akantu kari kaciye mu Gifaransa k'umuhinga, tutegereza kuguma tubumbatiye ubumwe n'amahoro kugira ngo inkingi zubatse iki gihugu cacu zibandanye zikomeye. Hama rero hariho rero abantu bari mu ntwaro. Abantu bari mu ntwaro bari kubiri. Ku bapolisi nta kibazo, muga nk'abari mu ntwaro usanga bari ku ntonde, twama tubivuga. Urumva burya abari ku ma terrains abiri, abari ku rubuga, abariko arakina, abari umukinyi, akongera kandi akaba ari mu bahagirikira, mu bantu bazofasha ntuzeye CENI canke CEPI. Ni hamwe rero uje ubona agira akantu ati uyu muntu aje kuntwara amajwi. Arico gituma iyo aba ari ibintu ntuzeye vyoshoboka, ngira ngo bizotinda biza, kubera umengo mu mategeko azoza ntuzeye mashasha, uwo musitanteri ntazoba ari umuntu uzeye, ntazoba ari umu conseiller communal, nyakubahwa permanent, umengo niko bimeze. Bene abo aho rero bizodufasha mu vyerekeye la neutralité, kugira ngo turonke abantu ntuzeye babona bashira abantu bose ku rugero rumwe. Hanyuma rero Muri iki gihe bikimeze gutyo, bashobora gutora inyishu? Birashobora, kubera tuza turahanura. Rega nta vyirankati. Sinabwo simeje kuguha akarorero ka Amerika, ndashobora no kuguha uburorero bwo mu Faransa bavuga ngo demokarasi niyo yapfuye, ngo ugasanga uwaronse amajwi menshi mu nama nshingamateka se waronse umushikiranganji wa mbere, bagaca bavuga yuko ntuze président Macron atariko arubahiriza aho intahe yashitse. Ni ukuvuga nta vyera nkade, nta vyera nkade. Hanyuma rero ushaka nk'ibintu vyerekeye nk'urukino, ivyo ibintu vyo kuraba ntuzeye byo gukoresha ibi vyuma vy'amakamera n'ibindi, kugira ngo barabe ujya arbitre ariko arahagarira urukino ashobore kubona neza ko habaye ikosa. Hari igihe bikenerwa kuja kuraba, gusubira inyuma ku makamera, kugira ngo bavuge ati arbitre, wewe wihenze, ateraba iyi penalty wayitanze bidaciye mu mategeko canke wayitanze gusa. Donc iyi demokarasi rero turacyayubaka buhoro buhoro, buhoro buhoro, nta vyirankade. Mugabo mu guheraheza, ico novuga, hariho n'ibituraba twebwe mu migambwe. Twese dushaka kuba aba mbere, twese dushaka kuba aba kabiri, twese dushaka kwinjira muri amashinga amateka n'imiburiburi, dushaka kuba muri mpanuzwajambo ba komine. Mugabo rero ntidushobora kunganya amanota. Aho rero ni ukuvuga rero umuntu wese yitegure kuzokwiyakira, kuvuga ati narinzi ko nzoba uwa mbere, mbaye uwa kabiri, canke ati narinzi ko nzoba uwa kabiri, mbaye uwa gatatu, narinzi ko nzoronka ubushinga amateka, ndonse ubu conseiller communal gusa, narinzi ko nzoronka ubu conseiller communal, raba nabuze. Abandi nabo ati n'amafaranga nashizemo. Hariho abantu rero abantu bategeza kubanza bakitonda, bagashira umutima hasi, kugira ngo hari ikintu bita mu Gifaransa ati ntuze revoir à la baisse ses ambitions. Umuntu akavuga ati je nashaka iki, mugabo sico ndonse. Ivyo rero turi mu matora, abantu rero ntibamenye yuko bishoboka gose ko ikintu umuntu yarondera ashobora kutakironka. Ego, reka tubaze mu mugambwe CDP. Muravye ibiriko biraba bya byose mwagiye muravuga, mukaraba n'igihe gisigaye kugira ngo amatora abe, mubona birikunda yuko bitorerwa inyishu kugira ngo amatora yimirije azobe meza? Iyo umuntu avuga ati nta ngorane générale ihari, umuntu wese ari mu muryango wiwe. Hajya iyo mu muryango iwawe wagize ingorane, umubanyi arashobora kutayimenya. Ashobora kutamenya yuko umuryango wagize ingorane, ashobora kumenya yuko ugandaye wabuze umuntu, ashobora kumenya, ashobora kutamenya. Twebwe Mutabazi, ufise ama provinces angahe? Atatu? James, atatu. Ufise atatu. Muri aya atatu nyene bakaca bakubuzamo, ugaca usanga ufise ingorane zo gukora neza muri ayo ma provinces atatu nyene, abandi bagakorera ahandi. Nkaje ugasanga nkorera cane mu ma provinces. Eje twe dufise ama provinces, CDP n'ama provinces yose mu kwitoza amashinga amateka, mugasanga hari aho dukorera cane kurusha ahandi, canke hari aho usanga ufise abantu bakora cane kurusha ahandi. Aho bariko barakora cane kurusha ahandi nyene akaba ariho ugira ingorane. Rero muri ico gihe habaye ingorane ngaho, uca ugerageza kuraba nawe ingene wozivamwo. Kuzivamwo rero, hari aho usanga abanywanyi bawe bariko barashwana n'abandi banywanyi b'ubundi mugambwe babuza, kuko hari aho nko muri komine Mabanda, igihe babuza abanywanyi kugira inama, n'ubujejwe imbonerakure muri komine Mabanda aca yiyumva yahamagaye ubujejwe umugambwe n'abapolisi kugira ngo babuze. Hanyuma mu nyuma rero kavuga ati: "None hagati y'abajeje umutekano n'ubwo rwaruka, ninde akomanda uwundi? Ninde atanga amategeko ku wundi?" Avuze ngo fata n'urusha ufata. Aho harabaye impari zikomeye kugeza aho tugira inama iba inyuma y'amasaha hafi 2, hari mu mpari gusa. Mu nyuma twagize Imana, musitanteri aravyumva, arekura inama iraba. Ariko muri ico gihe baba batashe, abanyeshuri bavuye kure batashe. Muri ico gihe, bitorerwa inyishu he? Bitorerwa inyishu mu barongozi b'igihugu, bitorerwa inyishu mu batware, abarongoye Uburundi. No kuvuga duhere ku bushikiranganji bw'intwaro yo hagati, twama tubivuga, babwire abasitanteri, babwire aba chefs de zone, babwire abakuru b'imitumba, babwire n'ubwo rwaruka yuko imigambwe irekuriwe gukora mu Burundi mu gihe wamaze gutanga rya kete rivuga yuko uzogira inama, atabindi bintu ukeneye gusaba. Ntidusaba uruhusha, turamenyesha. Kugeza n'ubu rero ntibarabimenyeshwa. Hari abatwari bo hasi batarabimenyeshwa n'ubu, canke nk'uko Kefa Nibizi yabivuze, bashobora kuba babizi, mugabo bakaca bagira umukino wo kubuza umugambwe runaka rugira iyo nama. Uyu mwaka kubuza ubundi agiye kurondera uwamutumye, akaca yihorera, akazimya telefone sinamuronse, ati kandi ntamuronse iyo nama ntiba. Urumva muri ico gihe rero icuka ni igihugu kibi ntikireka kuba, uko uje usanga abanywanyi bashamiranye. Rero kugira abanywanyi ntibashamirane, dusaba abajejwe intwaro yo hagati, cyane cyane abajejwe imigambwe n'abajejwe abasitaneri aba chefs de zone n'iki bya ntwaro yo hasi, basubiremwo ari uwo mukino bawuhagarike, ari ivyo vyo guhagarika imigambwe iriko irakora akazi kayo kandi ikora ivyo irekurira amategeko, bayireke ikore. Ivyo gushikira abanywanyi, ivyo twamye tubivuga muri rw'igifaransa, ko dukeneye nuko intwaro itworohereza mu kuduha igitoro. Nta buryo bw'amafaranga dusavye, ko turazi naho twobusaba ko twoburonka, mugabo tworohereze kuronka igitoro co kuja kuraba Gushikira abanywanyi. gushikira abanywanyi iyo bari. Ego, Kefa Nibizi, umuti nuwuhe kugira ngo izo ngorane zose zihere? Hariho je nibaza ko nokwita intunganyo y'ibintu vy'amatora. Ubundi bwo uyu mugwi ujeje amatora bavuga ko wigenga, nibaza ko vyobaye vyiza ari wo nk'ibi bintu vy'ingene amanama agenda y'imigambwe ubitunganije, kuko biragoye ko nk'ubu musitanteri, buramatari, abakoseye bari bafise umugambwe barimwo, bakeneye gutsinda canke kuguma ku butegetsi. Ingene baza kukorohereza wewe babona ushobora kubatera ingorane, ntivyoroshe. Ubu nibwo uwo mugwi wigenga niwo wotegeza kuza uraraba ivyo bintu ukabanguranya, ariko urumva ko amategeko atariko ameze uno munsi, ntivyoroshe. Hanyuma hari ico twanye dusaba kuva kera cabaye mu matora aheze y'umwaka w'2020, aho habaye amanama menshi, umushikiranganji no hagati mu gihugu yazaragirisha abatwara intara bagahura n'abatwara imigambwe n'imiburiburi rimwe mu kwezi. Bakaza baraganira ivyo bintu vyose vyabaye, hanyuma izo nama zikava ngaho zigashika amakomine, ivyo bibazo vyaratorerwa umuti. Izo nama rero ntizabaye nyinshi muri ano matora, na FDP mbere yahora ibifashamo nayo nyene ntibazigwije. Dusubire dusabe ko twebwe n'ubuseruka FDP ngaha n'ubushikiranganji buca bujamwo, ayo manama asubira agwire kugira ngo ibituvugira ku maradiyo turonke umwanya wo kubivugira muri izo nama, kumbure kugira ngo nimba vyabaye muri kuno kwezi, mu kwezi gukurikira ntibisubire. Babura amatagi akavugana na musitanteri, bagirisha inama mu mitumba, mu makomine, bakamaga kuri imigambi mu makomine, bakabwira ivyo bibazo. Birashobora gutuma biragabanya, iyo hagiye harabaho amanama menshi, biragabanya utwo tugorane tuba mu hagati y'abanyamigambwe. Ikindi ni uko abanyamigambwe bariko baratwumviza, twebwe abarongoye imigambwe rw'igihugu, ivyo tuvuga ngaha ku maradiyo ari navyo twobwira abaduserukira hasi. Hanyuma hageze umunywanyi akora ibikorwa bikomeye bihungabanya abandi, bakamufatira ibihano, bakabona ati hariho umuntu yahohoteye uwo mundi mugambwe, umugambwe wamuhanye, n'abakurikira ntibasubira. Mugabo wacu musasira indava, ugasanga niwe muntu akunda akaje rwose w'umuhizi, ahubwo bituma n'abandi baca bashishikara babikora. Mugabo bavuze ati wowe ibikorwa wakoze byo guhungabanya abandi biranyuye n'akangamutima k'umugambwe, turaguhanye, abantu babibonye, ivyo ntivyoheza ngo bisubire. Nimba koko tuba dufise umutima wo kutagomba kujyanisha abo turongoye. Ikindi rero, naho bimeze uko, usanga hariho abajejwe intwaro bongera bakaba ariko baritoza canke bagomba ku migambwe yabo bihagaze neza, ngo kwikubita agashi bakavyibuka yuko iyo yinjiye mu biro zo kuba amatari, zo kuba musitanteri, zo kuba chef de zone, mukuru w'umutumba, ataba yinjiye mu biro vy'umugambwe, aba yinjiye mu biro vy'ubutware, agakora akazi kiwe k'ubutware ko gutunganiriza bose, abasangiye ivyiyumviro n'abatabisangiye. Naho nzi ko hari aho bigora, babikubwira neza nta musambi, avuga ati iyi nama tuzoyibuza ntizoba, vyama vyabaye. Yego. Jean de Dieu Mutabazi, akamo kanyuma nakahe mutera? Biribonekeza yuko ibibazo biri hasi. Hama rero hariho n'undi avuga ati erega iyaba uyu mugwi wigenga CENI ari utunganya intuze hasi, mugabo ntiwobishobora bonyine, ntiwobishobora. Mugabo barafise abo babikorana, bateza gukorana n'intwaro yo hagati, nako n'ibito bishobora kugenda. Je mbona rero ahubwo twe turamenyereye amanama dukoreshwa n'umushikiranganji w'intwaro yo hagati, kandi bikagenda neza turi kumwe n'ababura amatari. Mugabo urabona yuko uruntu ruhaguma. Je ico je nosaba ubu, kubera hasigaye imisi mike ngo twinjire muri campagne, kandi tukaramuka twinjiye muri campagne, n'aba basitanteri twiyumvira ko tuzoronka bizoshobora ko tubabura, nabo bazaba bariko barirukanga kurondera amajwi yabo, bazoba bariko barirukanga. Ariko gutuma je mbona twogira amanama uyu munsi, urabona hagenda haraba babura amatari bane cyangwa batanu basangiye intara nshasha, bace bakorana n'abaserukira imigambwe kandi bazokwitoza, kubera muri iyi minsi hariho tuteza kubwizanya kuri hariho n'ibivangatire usanga turi imigambwe muri ministère, hari imigambwe 36, muga iri ku rubuga iseruka uyu munsi ishobora kuba ifise imyidogo ni 20. Hanyuma rero iyo imigambwe 20 ba programme amanama, jewe nzokwitoza hamwe, si ukuvuga ngo iyo nama yo muri Burunga noyijamo canke yo muri Butanyerera, je noja mu nama y'i Bujumbura. Perezida ntuze secrétaire général Kefa yoja iyo yitoza canke ntuzeze, bagahura nawe babura amatari bane, harimo n'umuntu n'utwara CEPI, uwutwara CEPI ari ngaho, ko aba CEPI nawe nyene ni batanu co kimwe n'intara. Tugaheza ntuzeye ministre wa intérieur akaderega, akavuga ati muza kugira inama muhize mu icegeranyo, kugira ngo twese tumenyerane nabo babura amatari, tumenyerane n'uwo atwara CEPI. Hama rero abazokwitoza ngaho bagire amanama, kandi byoshoboka muri uku kwezi kwa kane. Sinzi ico. Perezida wa CDP agira, kubera birakenewe ko twicara hamwe, kugira ngo iyo myidogo iherekane, duhumurizanye. Je rero nico nabona icyumviro nyamukuru fatiye ku byo ntuze Kefa. Kefa yaravuze n'ibyo ntuze permanent yaravuze ati hejuru nta bibazo. None twabandanya amanama yo hejuru kandi tubona ibibazo umengo biri hasi hariya hari amajwi. Reka tubidecentralize, tugende aba têtes de liste b'iwacu cyangwa abaserukira imigambwe yacu bahure nabo babura amatari aho bazokwitoreza, baprograme inama ubu mu kwezi kwa kane, kubera mu kwezi kwa gatanu tuzotangura kwiyamamaza. Jewe rero nico rero niko jewe rero mu rusange noyona. Mugabo hariho kandi umuntu yonyegeza ahagwaye, kandi nukuri ikibazo c'uburyo ico nico gituma imigambo itavibra, nico gituma wumva uravye ku ma réseaux sociaux abona nkumbura abantu bashoboye kuronka Muri CENI uburyo bavuga yuko amatora ajamwo ababishoboye. Ivyo vya CENI, wowe Celestin Nsabimana. Ivyo kamucorotse permanent yavuze ngo nuko tudekuraje, sinzi ko mwakumvise. Nakumvise. Baragakata nani aserukira FDP akavuga ngo imigambi yarabaye myinshi ngo nukuyidekura cyangwa kwatewe no. Reka Oya, reka il faut kubahimiriza kubera baragira icyo baterera muri demokarasi. Kuri ico kibazo c'ibitoro canke iki, navuze ko ari ikintu n'ingingo bafata, bavuga ati kuva itariki 13 gushika itariki abanyamigambwe bavyifuza bafise imiduga, kuko barabagira bayandike, bafise imiduga ine, itanu, 10 canke iki, bakagenda. None se amafaranga bariha banyweshe kuri za Delta, za Mugira neza, banyweshe kwa Bupepe n'ahandi. Ni ingingo bavuga ati muri iyi minsi, kugira ngo ntihagire abidoga ngo twabazibiye, ngo baretse kuba abashinga amateka, ngo kubera atari bafata iyo ngingo. Hama rero batworohereze. Hama rero naho perezida wa CDP yavuze ngo niboduha amahera, n'amahera mu gihugu ntariho amahera, boraba amamiliyoni Yego, reka makeya bakavuga baduha make reka make. tumuhe ijambo. Mbaye ndagiza ngaho. Nsabimana, umunyamabanga mw'ihuriro ry'imigambwe yemewe n'amategeko FDP. Celestin Nsabimana, mwumvise bano baserukira imigambwe iryo bagona muri FDP, mufasha gute? Hanyuma hari icyo mwobizeza? Ego, bwa mbere ico novuga nuko mfatiye ku co CDP yavuze kijanye nuko amanama hariya hasi bigorana, kandi mu busanzwe batategerezwa gusaba uruhusha, bategerezwa kumenyesha. Mugabo nagomba tuze turaraba neza ko amategeko atwemerera ko tumenyesha canke ko dusaba uruhusha bivanye n'aho dukorera. Nk'ubu muri kino gihe tutaraja mu gihe co kwiyamamaza, birasabwa yuko tumenyesha, mugabo tugaca dukorera mu ngoro z'amanama dusanzwe atwegukira. Ariko iyo icyo tugomba batemewe no kuja ku rubuga ku iyo mugaragaro. Muja ku rubuga, aho muca mwandika ikete mugasaba Kibuga. Ku kibuga muca mwandika ikete mugasaba ku buryo bugaragara, bakabemerera canke bakabangira. Aho no gusaba uruhusha. Ego, ivyo rero navyo nyene abanyapolitiki bakwiye kuja barabitandukanya, kuko mu ngoro Reka y'inama tubaze y'iwawe. Kefa nuko bimeze, Kefa. Uko tubimenyereye si uko bisanzwe bipanze. Ubundi bwobwo inama ibera mu ngoro y'umugambwe iwawe nta n'uwibwira. Ufise inama ukorera muri permanence iwawe, ntawe ubibwira, kuko ni muri permanence uba waranditse ukabwira buramatari ati iyi permanence y'umugambwe RADEBU, ni iya CODEBU, ni iya CDP. Permanence n'ibiro. N'ibiro. Mu gutonda mu biro. Ntawubwira. Hanyuma hariho amanama, n'ivyo ivyo yashikirije, ivyo tutarekuye ubu mu mategeko muri sanzwe ubu ni mitingi z'abanywanyi bose. Mugabo inama z'inzego z'imigambi izo ni zemewe. Izo rero nazo nyene ntusaba uruhusha, uramenyesha. Ushobora kubikorera, urashobora no kubikorera ahantu haboneka iyo ufise inzego zimwe abantu benshi, canke nawe ukarondera salle. Burya afise ama salles asanzwe, iyo ubona ati kuva muri permanence wanje, ivyo birarekuwe, nta na hamwe n'imiburiburi. Muri campagne nibarabara urarizibira. Ico yashatse kuvuga numva kubimenyesha. Nk'ubu ugiye ku Urarizibira bagaca ahandi. Urabimenyesha canke navyo urabisabira? Oya, ico yashatse kuvuga Kubimenyesha kugira ngo uronke sécurité, biga bateza guha sécurité arashobora Ico kubibaza. permanent yashatse kuvuga, urumva nk'ubu ugiye gukorera ku kibuga c'umupira. Umva, birasaba ko bakurekurira gukora ku ico kibuga c'umupira, ntibakurekurira inama, bakurekurira ikibanza. Mugabo niyo rero mwamenyesheje no mu ngoro z'umugambwe zanyu, menga amategeko arabuza yuko muca mujana nk'ibinyamajwi mugakubita nk'umuziki, kuko ibibaye mitingi, inama na mitingi n'ibisa. Urumva abo muri ako karere babonye mutanguye kuzana umuziki n'ivyuma mwashizemwo, baca banga. Ivyo navyo ni ukuja turabimenya, kuko inama nk'ubu twe turi mu kanama gutya, ntawe umenya ivyo turiko turakora. Mugombye guca ubigira publicité, baca bakwangira. Nivyo bikunda gutuma hariya hasi bamwe hariho abazi uburenganzira bavuga ati tukabona bagize ibica tubankira, kumbura abandi nabo bakaza ati nibisanzwe, ariko nta nzira iriko irasha. Ico mvuga ni iki: hari ico Mutabazi yavuze neza kandi twokorera ko twese, atari ibintu dutegerezwa guhereza hariya nyene bibereye. Mu gihe tubona ko atari ibintu bifise twokwita ko ari bija ku rwego rw'igihugu. Mu bisanzwe mwumvise n'abavuze, hari abavuze Ikibago, hari abavuze Karusi, hari abavuze n'ibice bikeyi. Ivyo navyo kandi duca dusanga yuko ivyo bitotuma bizana ngo bihave bihinduka kibicuka dushira ku gihugu cose. Mu gihugu cose amatora ariko agenda neza. Mu ntara nk'Igitega, Muramvya, Butanyerera, Burunga, turumva ko bimeze neza muri rusange. Twebwe nka Forum des partis politiques ubu turasigaranye inama zibiri zo kuva mu kwezi kwa kane no mu kwa gatanu imbere y'uko amatora atangura. Mbere ni zitatu. Ni ukuvuga muri izo nama zitatu tuzogerageza turabe ko twosubira tugahanahana ivyumviro, na cane cane harimwo intumwa zo muri ministère ya intérieur, intwaro, abaserukira ubushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu, kugira ngo hariya hasi dusubire twibukanye yuko hariya hasi hakwiye naho nyene kumva ko amatora tuyategura co kimwe n'abo hejuru. Tugomba amatora atekanye. Ivyo rero abo twaravyumvikanye, abanyamigambwe ivyo barabizi ko twavyumvikanye neza, twarashizeho urupapuro rw'inzira zotuma amatora aba meza, kandi ivyo ni icifuzo cabo, nabo nyene barabizi. Hanyuma nagomba kandi nibutse yuko Mutabazi yavuze ngo navuze ngo imigambwe ngo boyidekuraje. Oya, ntiboyidekuraja, ariko ntiboyiha amahera. Ico nocemanga kubera iki? Burya guha imigambwe amahera uba ubatumye bakora ivyo batari bafitiye uburenganzira. Bareke abanyamigambwe nibo bitunganya, hanyuma kugira ngo n'umwenegihugu azogera kubatora amenye ati turaza aba bantu iyo bavuye, tazi ingene babirondeye, aba bodushikana ku kintu. Nayo uciye ubaha amahera aho urumva bica bigorana. Ivyo sinabivuze kugira ngo babime amahera mugano, kugira ngo la conscience y'umuntu arinze ashinga umugambi ababona ingene azowutunga n'ingene azowutunganya agashika ku matora ataravye leta. Ivyo nama ndabivuga kandi barabizi. Burya leta Wavuze ngo décourage. Burya leta, tuvuge ko inkoko yavuye mu igi ibonye aho amagi ari, ntiyoshobora kwemera ko abantu bayonona, kuko irazi ko harya hari izindi nkoko. Urya muntu yavuye muri urya mugambwe akaba afise ahantu ahagaze, namwe nk'abanyapolitike muje murabimenya, ntashobora kukwemerera facilement yuko nawe uja kwa accéder ku vyo ushaka nawe ari hari. Ivyo ni urugamba, ivyo nama nabivuze, murabizi. Mugabo twebwe tuko turaba gusa urwo rugamba muriko muragira, forum yofasha iki? Cifasha ni uko tutegekanya kuvugana, hanyuma ibishoboka tukabikorana. Aho bizokwankira, uzoca urubanza ngira ngo ni CENI n'Imana. Isigaye twe twifuza ko amatora agenda neza, kandi abo nabo nivyo bifuza. Ego, ndabona umwanya wagenewe ikiganiro usa n'urangiye. Ni hano rero duciye tugarukiriza ikiganiro Inkuru y'Imvaho twariko turabashikiriza. Ni ikiganiro mwumvise yuko cuno munsi twariko tuganira ku bijanye n'ingene ibijanye no kwihanganirana hagati y'abadasangiye ivyiyumviro vya politike ivyifashe muri kino gihe himirije amatora. Intumbero y'ikiganiro cacu, nk'uko twabivuze, ni uguterera kugira ngo amatora yimirije azobe amatora meza kandi atekanye, ni ukuvuga atunganijwe mu bwigenge, mu muco kandi atawe akumiriye. Twahanahanye ivyumviro ku bibazo bitandukanye. Nkabashimiye abatumire twari kumwe: Celestin Sabimana ni umunyamabanga ntayegayezwa mu ihuriro ry'imigambwe yemewe n'amategeko FDP. Tubashimire cyane kuba mwari mwemeye kwitaba ubutumire bwacu, twizera ko nitwasubira kubatumira muzotwitaba. Murakoze cyane, tuzobitaba, kandi natwe tubashimire kuba mwadutumiye kugira ngo tugire icyo duterereye muri iri ndinganizo y'amatora twifuza ko biba meza cyane, azira akanenge. Egome Kefa Nibiza avugira urunani rw'imigambwe Burundi bwa bose, namwe tubashimire cyane kuba mwari mwitavye ubutumire bwacu. Nanje nagomba ndabashimire ko na mwari mwadutumiye, tukemera yuko nimwasubira kudutumira kandi tuzobitaba. Egome Jean de Dieu Mutabazi arongoye umugambwe Hadebu, namwe tubashimire cyane kuba mwari mwitavye ubutumire bwacu. Naje ndakengurukiye radio Bonesha ko yantumiye, nkaba ndakengurukiye namwe, nkengurukiye nabo twari kumwe mu kuremesha ikiyago, nkaba nkengurukiye n'abanywanyi b'Intadebu bakunda Radebu, eka n'abarundi bose buca batora. Anise niyo nkuru arongoye umugambwe CDP, nawe yari umutumire wacu, tubashimire cyane ko mwari mwemeye kwitaba ubutumire bwacu. Murakoze cyane, murakoze kuntumira mu kiganiro, nkaba nkengurukiye abo bose bagikurikiranye ikiganiro, nkaba ndamukije n'inserukarukamye z'umugambwe CDP aho ziri hose, murakoze. Ego mu kiganiro mwariko mugishikirizwa na Christine Kamikazi, Jean Baptiste Hatungimana niwe yariko aratwa amajwi abashikira, Leon Masengo niwe yaragihagarariye. Ndabashimire cyane mwebwe mwese mwariko murakurikira kino kiganiro, mubandanye mukurikira ibiganiro vya Radio Bonesha FM, murakoze.